Таиз словарь нырысетӥ удмурт-ӟучез. Историяя, кылъя но литературая удмурт институтын ужась Леонид Ившин возьматэ берпуметӥ ужзэ. Григорий Верещагинлэн ки гожтэмъёсызъя, рукописьёсызъя дасям удмурт-ӟуч словарез. Со ортчем ар пумын поттэмын. Нош огъя кыллюкамлы ньыль книгаос сӥземын. Ваньмыз ӧвӧлэз 2600 кылъёс люкам вылэм Верещагин. Интересной туж трос мон отысь басьтӥ. Нырысь ик со ведь вуж ӟуч кыл, шуом, 100 ар талэсь азьло лэсьтэм ӟуч кыл. Туж трос сыӵе тодмотэм ӟуч кылъёсыз. Ну, кылсярысь, скотолекарь, али асьмелэн ӧвӧл ни ук со пудо эмъясь шуыса берыктэмын. Нош огъя Верещагинлэн рукописьёсызъя 14 пала книга поттэмын. Соос кыл тодон сяна литература, этнография, история ӧръёсъя люкылэмын. 90-тӥ аръёсы солэсь архивъёссэ институтлы Москваын улӥсь нунокез сётэм. Озьы 95-тӥ арысен «Памятники истории» сериен потыны кутскизы та книгаос. Верещагинлэсь литература удыссэ эскере Татьяна Степанова. Книгае огазеяз поэмаоссэ, пьесаоссэ, веросъёссэ, кылбуръёссэ, этнографияя эскизъёссэ. Рукописьёсаз шуэ на, что солэн ещё на вал произведениосыз. Но рукопись шедьтэмын ӧвӧл, соин ик публиковать но каремын ӧвӧл. Со сярысь со гожъяз пиезлы, Иван Григорьевичлы Москвае. Отын со шуэ, что вот мынам таӵе рукописьёсы вань, соосыз печатланы туж умой луысал. Но печатласа со вуттӥз-а, ӧз-а, соин мон тоже ум тодӥське, кытчы соос пыризы, ум тодӥське. Та сочинениосын собрание дырозь Верещагинлэн ужъёсыз кык азьын гинэ печатламын вал. Соин ик бичетъёс бадӟым юрттэт Верещагинлэн творчествоеныз тунсыкъяськисьёс понна. Дышетӥсьёслы одно ик та книга кулэ но, кулэ но кутыло ас ужазы. Озьы ик ми адӟиськом, студентъёс асьсэ дипломъёсазы яке курсовой ужъёсазы озьы ик та книгаос куто но быгато кутыны. Григорий Верещагинлэн 170 ар тырмонэзлы нош сое коньывуонэ пусъём. Вань рукописьёсыз книгаосын улӟытэмын. Югдытӥсьлэн юбилеезлы шуыса институт сӥзьыл финно-угро, славяне, тюрки конференци радъялоз. Нимысьтыз секци Верещагинлы сӥземын луоз. Светлана Добрякова, Юрий Дроздов, «Иворъёс». Выдохлы, зынмем. Выдаивать кыскын.